1836 азы Ирыстонмӕ ӕрцыд уырыссаг ахуыргонд Шегрен ӕмӕ афтӕ фыста Тбау-Уацилламӕ кувӕг дзуарлӕджы тыххӕй. Он один посвящен в таинство приношения жертвы. За три дня до праздника Зуарлак приготовляется к совершению таинств и гаданий. Чтобы чище явиться перед святыми, он три дня омывается молоком, потом одевается в белую одежду и, взяв с собой пиво, идет с ним с вечера на гору. Придя к жертвеннику, Зуарлак наливает пиво в священную чашу и, поставя на самой вершине горы, ложится около чаши спать на целую ночь. По мнению горцев, в эту ночь Уасилла спускается с неба, и Зуарлак поутру делает свои предсказания об урожае и благополучии текущего года. Тбаумӕ куы ацӕуынц, афӕндараст сӕ кӕнӕм хуыцаубоны, изӕрӕй ӕмӕ ӕхсӕвы лӕгӕты фӕвӕййынц, иннӕтӕ та схизынц Тбаумӕ. Мӕ уыцы кувӕгтӕ иууылдӕр йом скувынц, уым вӕййы къус бӕгӕныимӕ ӕмӕ уыцы бӕгӕныйы къус афӕдзӕй-афӕдзмӕ вӕййы иухуызон ӕвӕрд, иухуызон ӕфснайд, фӕлӕ дзы вӕййы ивддзинӕдтӕ. Иуӕй-иу хатт байсысы, иуӕй-иу хатт фӕкъул вӕййы, ахӕм цыдӕр ивддзинӕдтӕ. Мӕ йой ӕвдисы, афӕдзыхъхъӕд куыд уыдзӕнис, уый. Кӕд куыд уыди, афтӕмӕй баззайа, уӕд ӕрцӕуынц мӕ фӕзӕгъынц, у хорз аз, ма цӕмӕй тӕрсут. Кӕд фӕкъул уа, уӕддӕр ӕй зонынц, кӕцырдӕм куыд уой. Ӕрцӕуынц мӕ уӕд афтӕ фӕзӕгъынц. Бӕрӕгбоны ӕгъдӕутты тыххӕй фыстой ма этнографтӕ 1894 ӕмӕ 1914 азты дӕр. Ӕмӕ уыдонмӕ кӕсгӕйӕ фенӕн ис, куыд фидарӕй уыцы иухуызӕн архайдтой сӕдӕгай азты дӕргъы Гуццаты дзуарлӕгтӕ ӕххӕст кӕнын Уацилламӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ. Уӕдӕй абонмӕ та рацыд ноджыдӕр 100 азы, ӕмӕ ныр 2013 азы мах уыдыстӕм ӕвдисӕн, Гуццатӕ сӕ кувыны ӕгъдау кӕй нӕ фехӕлдтой. Уыцы ӕмбисонды иузӕрдиондзинад ӕмӕ аргъуцад уал азы уымӕн цӕрынц ӕмӕ сын ис дзуары ӕцӕгдзинады ӕмӕ ӕргом ӕххуысы фидар бындур. Уымӕн уыдис кӕддӕриддӕр бирӕ ӕвдисӕнтӕ. Тбау-Уациллайы дзуар у карз ӕмӕ тыхджын. Ам-иу дзуарлӕджы куывд сдзӕбӕх кодта, хос-иу кӕмӕн никуы ардтой, ахӕм рынчынтӕн, хӕйрӕджджынтӕн. Хъобанӕй Дзуццаты Алихан, зӕгъгӕ, где-то метр восемьдесят ростом, йӕ дӕргъойас уыди, мӕ уӕхсджын лӕппу, ахӕм. Ӕмӕ фӕйнӕг мӕнӕ ахӕм, где-то иу восемь 80 сантиметр уыдаид йӕ ширина, хол баст уыди. Мӕхицӕй стӕй кӕй федтон, уый баст. Ӕмӕ ӕвзӕр сыхӕй дзырдта, мӕ йемӕ зӕронд лӕгтӕ, стӕй йӕ дыууӕ хойы. Йӕ мад ӕмӕ сӕ цалдӕр чызджы йемӕ. Ӕмӕ мӕ фыды мад куывта, уымӕн ӕмӕ хӕдзар ницуал уыдис. Мӕ фыдыфсымӕр Хазмӕт чи у, уый уыдис Узбекистанмӕ раскулачивтӕ скодтой ӕмӕ бионтӕ уырдӕм ахастой. Ныр махӕн ӕфсӕн Гуццаты кӕстӕртӕ рахизут ӕмӕ уӕм ме нкаунчик ӕмӕ ахуыр хӕдзар лӕууӕм, мӕ фыды мад куывта ӕмӕ уже куы скуывта бӕгӕны, уӕд рӕхсӕн фыццаджыдӕр ацаходын кӕн, стӕй физонӕгӕй дӕр. Ну, амӕн дӕр, соответственно, йӕ физонӕг йедтӕ йемӕ уыдысты. Кусарт ракодтой мӕ. Мӕ дӕндӕгтӕ афтӕ нындӕгъд кодта. Мӕ мӕ фыды мад афтӕ зӕгъы, кардӕн йӕ дӕндӕгтӕ байгом кӕнут ӕмӕ йын кувӕггаг ауадзут. Вот я сама очевидец был. Ӕз уымӕй размӕ ӕфсӕн махазӕн ерзӕн исты ис нӕй, не уӕндыдтӕн, фӕлӕ йӕ хорзӕх уӕд нал кӕйдӕр. Ӕмӕ йын лӕппутӕ йӕ дӕндаг фӕд кодтой ӕмӕ адон куы ауагътой, мӕнӕ цыма снотворный радтой, афтӕ афынӕй. Ӕмӕ йӕхи аивӕзта, афтӕ акодта ӕмӕ афтӕ зӕгъы, кӕм дам дӕн, кӕм? Йӕ амӕлӕты бонмӕ уый йӕ бон никуы ныууагъта, ӕд кусартӕй ардӕм фӕзыди. Гъер-ма ёй зонын ӕмӕ мӕнӕн мӕхи фыдыфсымӕр ӕмӕ суртӕ кӕнын райдыдта. Мӕ гъер суртӕ куы кӕной, мӕ ардӕм куы рбацӕуой, уӕд уый фӕстӕ куы йӕ сдзӕбӕх кӕной, уӕд уый фӕстӕ цытӕ гӕнӕн нӕй, уый иу Хадзымӕт загъта. Ӕмӕ йын загъта, нӕй уыцы фсӕрхӕрӕн, нӕй дӕхи хъахъхъӕ, чиныг куы бакӕнай. Уӕд уже ӕппындӕр даже мӕнӕ айк бахъӕнӕной дӕр нӕй. Ай дальней рейсыты цыдис. Ӕмӕ йын рацыдис иу дӕсмӕссӕдз азы, куы сдзӕбӕх йод. Ӕмӕ ацыдысты мӕ фӕндагыл нӕ уыди цы кафемӕ-иу бацыдысты, уымӕй зыдтой мӕ йын уым никуы ницы лӕвӕрдтой. Фӕлӕ бацмӕ йын загътой, Мурик, ницы нӕм ис хӕринаг хёй йеддӕмӕ. Цӕйырдӕм уал азы рацыди, сердӕм ма мӕ чи базондзӕн. Уый ӕнхъӕл уыдис, ме мын адӕм базондзысты, уымӕй тарсти. Ӕмӕ дзы бахордтам удыстыртӕ машинӕйӕ. Ӕмӕ ма машинӕйы цурмӕ рахӕццӕйы тыххӕй мӕ йом фӕсур ис. Ӕмӕ уӕд иу водитель баззади дыууӕ машинӕимӕ, иннӕ йӕ мӕ сбадтис мӕ йӕ сластой нӕхимӕ. Ӕмӕ йӕ йод ссыдыс уыди зымӕгон миты, ӕмӕ йӕ йод мӕ мад базыдта ӕмӕ тагъд цом, зӕгъгӕ, мӕ рацыдысты, мӕ куыддӕр бацыдысты, афтӕ Хазмӕт Мурик цыдӕр бакодтай. Цыдӕр хабар дыл ӕрцыди, ницы ма йын загътой афтӕмӕй. Ему дыккаг бон куы сбон ис, уӕд ӕй скодтой, уӕд цӕуӕн дӕр нӕма вӕййы. Куадзӕны онг куадзӕн йӕ байгом кӕнынц, мӕ куадзӕны онг цӕуӕн дӕр нал вӕййы, нӕма вӕййы. Фӕлӕ йӕ уӕддӕр скодтой, ссыдысты, хатыр ракуырдта Хадзымӕт ӕмӕ ссыдысты. Ӕмӕ йын саходын кодта, скуывта йын ӕмӕ уӕдӕй хер цалынмӕ фӕцарди, хермӕ нӕ аци хиудмӕ хӕстӕгдӕр никуал ницуал, мӕ дзӕбӕхӕй фӕцардис. Бауырнӕд уӕ, бирӕ хорздзинӕдтӕ скодта адӕмӕн. Ӕз сӕ нӕ дзурдзынӕн, адӕм сӕ сӕхӕдӕг зонынц мӕ сӕ кӕрӕдзийӕн дзурынц. Ӕмӕ хой тыххӕй цӕуынц адӕм уырдӕм, сӕхи бафӕдзӕхсой, рынчынты дӕр кӕнынц, рынчын дӕр дзы дзӕбӕх кӕны. Бауырнӕд уӕ, хосы хорздзинӕдтӕ уый мах тыххӕй нӕ уыдон дзуар кӕны. Мах йӕ тухӕнгӕнӕг адӕм стӕм. Фӕлӕ Тбауацилла иу хатт мӕ зӕгъын ахӕм дзуар у мӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ кӕны. Ӕрмӕст дӕхи сыгъдӕгӕй мӕ хорзӕй куы дарай, мӕ фыдмитӕ куы нӕ кӕнай, фыд-зонд митӕ, уӕд. Диссаг ма уыд уый дӕр, ӕмӕ-иу дзуарылӕг куы рараст ис хуыцаубоны лӕгӕтмӕ ӕмӕ-иу фосы размӕ куы бахӕццӕ, уӕд-иу фосы дзугӕй рахицӕн, нывондӕн кӕй равзӕрста, уыцы фыс, ӕмӕ-иу Тбау-хохмӕ дзуарылӕджы фӕдыл араст ис. Уӕлейӕр ам чи куывта, той уыди мӕнӕ мӕ фыдыфсымӕр Хадзымӕт. Уымӕн йӕ фыд хуынди Илас. Ӕмӕ Илас фарста фӕттӕй. Ахӕм къӕцӕлтӕ, даргъ къӕцӕлтӕ, ну, мӕ фыды мад мын куыд дзырдта, афтӕ. Ӕмӕ-иу гъер афтӕ чи фӕрынчын и, ӕмӕ-иу кӕмӕн загътой, Гуццатӕм дӕм ӕрмӕстдӕр сдзӕбӕх кӕнӕн, зӕгъгӕ, уыдон-иу ӕрбацыдмӕ загътой, Илас табуафси, Кӕд нӕ рынчынӕн йӕ цыран исты, исты хос ис, уӕд нын бафӕрс, зӕгъгӕ. Мӕ скуывтаты бауацилламӕ ӕмӕ фӕттӕ систы, кӕд нын исты ххуыс кӕны, уӕд фӕттӕ систут, зӕгъгӕ, ӕмӕ уӕд сыстадысты. Ой, бӕлвырд афтӕ уыди. Кувӕндон бӕрзонд хохы фахсыл кӕцы ӕнусы арӕзт ӕрцыд, уый бӕлвырд ничиуал зоны. Фӕлӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй йӕ алфӕмблай ма раздӕр уыд ноджыдӕр цалдӕр бӕстыхайы арӕзт. Уым-иу ӕхсӕвиуат бакодтой куывды ӕрцӕуӕг дард бӕлццонтӕ. Адӕм-иу афтӕ бирӕ уыдысты, ӕмӕ цӕмӕй се ппӕтыл ӕххӕссыдаид ӕмӕ сын фӕкуывтаид, уый тыххӕй-иу дзуарлӕг дӕр.